Shiri ku zom Naawuni ŋɔ nyin bibili ŋɔ maa ni kanna shee a nyɛ ninvuɣ shɛba ban taɣi ma zali n-yɛli maa yɛtɔɣa. M ba bɛn sɔri a vi. Waazu dala n-sɔ ma vi. Ni kuli tɔhi tɔhi laɣ shɛli hal a silim tiŋ kuriga ni la dibata amaa n piili mi pa ni kuli tɔhi tɔhi laɣ shɛli zaŋ ŋmaai sovania maa loto maa naawuni zuɣu shɛli bi ni. Shɛŋa zaa n kali maa di zaaha shɛli n so bi gbaai na zina ka n bɔri ni Wai! Direct n bala tiri direct. Ikɛla a pɛmili ti n sabi. Eh! A pɛmili ti n sabi ti bi pɛmi. Two three direct. A ŋmaami ti a paɣa gbubi o. Yi lahi ŋmaai loto. Atakulɛta ŋun kuli loodimi iron rods kuriti na nti du ma n-tam n zuɣu ka. Ni di lan pihi binshɛɣu. A bee ni a niŋla tuuba? Loto maa a yi di yɛli ni bɛ. A di tabili ni o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li, o paɣa maa shiri beni. O ku do ashibiti titali ŋɔ ni, seventh floor. A gba ku mi ni din paai ma shɛm ŋɔ n ku lahi ŋmaai loto. N shiri ku ŋmaai loto hali ka ka ti ŋmaai ma foto ŋ-ŋɔ ka na ku yɛn ŋmaai li. M pɛɛmi nambanima hali ka di ti kpalim pɛɛmiri ma. Ka man yi lahi pɛɛmili gba di ku milimi zaya dali di kuli je ni di ku miligi ka n ti di. I can't wait to see what the big Oh man, Roman Reigns doesn't even know where he is. Destroyed. I knew it was only a matter of time. Oh man, Roman Reigns doesn't even know where he is. Hooked up. And that could be a game changer. New champion. We just witnessed what many felt was impossible.